colher, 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 tenkinki, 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 tenkinki. Emstakt. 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 Klukka. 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 Arkitekt. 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 Meðvitað. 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 Skilurði. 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 Stangir. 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 Nema. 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 Kön. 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 Kler. Kler. Tenkingi. Tenkingi. Emstakt. Emstakt. Klukka. Klukka. Arkitekt. Arkitekt. Meðvitað. Meðvitað. Skilurði. Skilurði. Stangir. Stangir. Nema. Nema. Kön. Kön. Háskóli. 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 Menga. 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 Kvorki. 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 Tegund. Tegund. Tegund.
Tegund. Líffæri. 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 Eiginmaður. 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 Upphrópunar. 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 Skáp. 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 Þjórfé. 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 Ástand. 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 Háskóli. Háskóli. Menga. Menga. Hvorki. Hvorki. Tegund. Tegund. Líffæri. Líffæri. Eiginmaður. Eiginmaður. Upphrópunar. Upphrópunar. Skáp. Skáp. Þjórfé. Þjórfé. Ástand. Ástand. Veikur. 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 Kurtis. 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 Apa. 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 Drög. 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 Stolt. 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 Ár. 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 Blöytur. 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 Lúa. Lúa.
Lúa. Lúa. Undirrita. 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 Íbúa. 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 Veikur. Veikur. Kurteis. Kurteis. Apa. Apa. Drög. Drög. Stolt. Stolt. Ár. Ár. Blautur. Blautur. Lúa. Lúa. Undirrita. Undirrita. Íbúa. Íbúa. Byssu. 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 Saga. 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 Líka. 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 Frá. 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 Fæðing. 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 Lífið. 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 Lykt. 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 Sturtu. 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 Erfiðleikar. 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 Neðst. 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 Byssu. Byssu. Saga. Saga. Líka.
Líka. Frá. Frá. Fæðing. Fæðing. Lífið. Lífið. Lykt. Lykt. Sturtu. Sturtu. Erfiðleikar. Erfiðleikar. Neðst. Neðst. Ósk. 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 Árangur. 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 Öskra. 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 Örugglega. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Ski. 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 Kvittun. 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 Pakki. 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 Hringja. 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 Orka. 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 Ósk. Ósk. Árangur. Árangur. Öskra. Öskra. Örugglega. Örugglega. Annað hvort. Annað hvort. Ský. Ský. Kvittun. Kvittun. Pakki. Pakki. Hringja. Hringja. Orka. Orka.
Virðast. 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 Samþykkja. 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 Fyndið. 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 Djúft. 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 Búnaður. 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 Flugmaður. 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 Rétt. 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 Dögun. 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 Efni. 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 Dauður. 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 Virðast. Virðast. Samþykkja. Samþykkja. Fyndið. Fyndið. Djúft. Djúft. Búnaður. Búnaður. Flugmaður. Flugmaður. Rétt. Rétt. Dögun. Dögun. Efni. Efni. Dauður. Dauður. Ferðamaður. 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 Hækka. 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 Setning. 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 Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt.
Nauðsynlegt. Emerald. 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 Fjórðungur. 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 Eiturlyf. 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 Leikskóli. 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 Hringur. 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 Læknir. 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 Ferðamaður. Ferðamaður. Hækka. Hækka. Setning. Setning. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Emerald. Emerald. Fjórðungur. Fjórðungur. Eiturlyf. Eiturlyf. Leikskóli. Leikskóli. Hringur. Hringur. Læknir. Læknir. Alveg. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Dýrmætur. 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 Hjónaband. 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 Dós. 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 Fangelsi. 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 Loka. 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 Verja. Verja.
Verja. Verja. Armur. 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 Syngja. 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 Alveg. Alveg. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Dýrmætur. Dýrmætur. Hjónaband. Hjónaband. Dós. Dós. Fangelsi. Fangelsi. Loka. Loka. Verja. Verja. Armur. Armur. Syngja. Syngja. Prinskessa. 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 Bros. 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 Saman. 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 Kafbátur. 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 Skoðun. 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 Skilaboð. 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 Skipa. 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 Sammála. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Prinskessa. Prinskessa. Um. Bros.
Bros. Saman. Saman. Kafbátur. Kafbátur. Skoðun. Skoðun. Skilaboð. Skilaboð. Skipa. Skipa. Sammála. Sammála. Við hliðin á. Við hliðin á. Umrita. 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 Skáld. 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 Neikvætt. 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 Ríða. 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 Meiða. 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 Þyrla. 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 Ömurlegt. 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 Samvinnu. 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 Viðauka. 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 Sitja. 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 Umrita. Umrita. Skáld. Skáld. Neikvætt. Neikvætt. Ríða. Ríða. Meiða. Meiða. Þyrla. Þyrla. Ömurlegt. Ömurlegt. Samvinnu. Samvinnu. Viðauka. Viðauka. Sitja. Sitja.
Skólastjóri. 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 Vinnustofa. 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 Skjár. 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 Kafli. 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 Alvöru. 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 Klefi. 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 Mannfjöldi. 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 Einkennandi. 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 Ríkisborgari. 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 Sjómaður. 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 Skólastjóri. Skólastjóri. Vinnustofa. Vinnustofa. Skjár. Skjár. Kafli. Kafli. Alvöru. Alvöru. Klefi. Klefi. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Einkennandi. Einkennandi. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Sjómaður. Sjómaður. Máttur. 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 Hugsa. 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 Álfur. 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 Bifreið. Bifreið. Bifreið.
Bifreið. Klukkustund. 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 Innbyður. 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 Rust. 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 Leon. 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 Misskilja. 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 Lítið. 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 Máttur. Máttur. Hugsa. Hugsa. Álfur. Álfur. Bifreið. Bifreið. Klukkustund. Klukkustund. Innbyður. Innbyður. Rust. Rust. Ljón. Ljón. Misskilja. Misskilja. Lítið. Lítið. Vellinum. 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 Sársauki. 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 Standa. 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 Sjávar. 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 Fylgja. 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 Verkfræðingur. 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 Sönnun. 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 Skafa. Skafa.
Skafa. Skafa. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Vinna. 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 Vellinum. Vellinum. Sársauki. Sársauki. Standa. Standa. Sjávar. Sjávar. Fylgja. Fylgja. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Sönnun. Sönnun. Skafa. Skafa. Einbeita sér. Einbeita sér. Vinna. Vinna. Könguló. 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 Neta. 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 Hrískrjón. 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 Snúa. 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 Professor. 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 Skifta um. Skifta um. Skifta um. Skifta um. Verkfræði. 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 Stofnunarinnar. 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 Minnstur. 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 Ósammála. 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 Könguló. Könguló. Neta. Neta. Hrískrjón.
Hrísgrjón. Snúa. Snúa. Prófessor. Prófessor. Skipta þeim. Skipta þeim. Verkfræði. Verkfræði. Stofnunarinnar. Stofnunarinnar. Minnstur. Minnstur. Ósammála. Ósammála. Blóð. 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 Regla. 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 Blöðr. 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 Saltur. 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 Hanski. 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 Aðstoð. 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 Húð. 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 Gróft. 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 Dýr. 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 Blóð. Blóð. Regla. Regla. Blöðr. Blöðr. Saltur. Saltur. Hanski. Hanski. Einn. Einn. Aðstoð. Aðstoð. Húð. Húð. Gróft. Gróft. Dýr. Dýr.
Sap. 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 Öster. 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 Vanrækslu. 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 Leiðtogi. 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 Ætla. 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 Svar. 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 Froskur. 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 Myrkur. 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 Veðurfar. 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 Hvað? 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 Sap. Sap. Austur. Austur. Vanrækslu. Vanrækslu. Leiðtogi. Leiðtogi. Ætla. Ætla. Svar. Svar. Froskur. Froskur. Myrkur. Myrkur. Veðurfar. Veðurfar. Hvað? Hvað? Gildi. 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 Vevja. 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 Öldungur. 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 Vináttu. Vináttu. Vináttu.
Vináttu. Við. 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 Villtur. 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 Sulta. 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 Klón. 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 Yfirborð. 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 Erðafræðilega. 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 Gildi. Gildi. Vefja. Vefja. Öldungur. Öldungur. Vináttu. Vináttu. Við. Við. Villtur. Villtur. Sulta. Sulta. Klón. Klón. Yfirborð. Yfirborð. Erðafræðilega. Erðafræðilega. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Hjálm. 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 Kvarta. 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 Hlutverki. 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 Alvarlegt. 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 Eia. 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 Samina. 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 Fyrirvara. Fyrirvara.
Fyrirvara. Fyrirvara. Heimurinn. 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 Hált. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Hjálm. Hjálm. Kvarta. Kvarta. Hlutverki. Hlutverki. Alvarlegt. Alvarlegt. Eyja. Eyja. Samina. Samina. Fyrirvara. Fyrirvara. Heimurinn. Heimurinn. Hált. Hált. Undrandi. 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 Tilni. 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 Von. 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 Hellir. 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 Sigla. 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 Körfubolti. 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 Vaskur. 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 Stuðningur. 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 Rólegur. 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 Máltíð. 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 Undrandi. Undrandi. Tilni. Tilni. Von.
Von. Hellir. Hellir. Sigla. Sigla. Körfubolti. Körfubolti. Vaskur. Vaskur. Stuðningur. Stuðningur. Rólegur. Rólegur. Máltíð. Máltíð. Sendingu. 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 Framtíð. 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 Samband. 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 Bilen. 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 Keppninni. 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 Athygli. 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 Heimsálfu. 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 Vöxtur. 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 Sorp. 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 Fótur. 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 Sendingu. Sendingu. Framtíð. Framtíð. Samband. Samband. Bilun. Bilun. Keppninni. Keppninni. Athygli. Athygli. Heimsálfu. Heimsálfu. Vöxtur. Vöxtur. Sorp. Sorp. Fótur. Fótur.
Þörf. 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 Eftirfylgni. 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 Kallaður. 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 Passa. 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 Fyrirkomulag. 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 Þjást. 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 Hætta. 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 Útlínur. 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 Blaða. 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 Staða. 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 Þörf. Þörf. Eftirfylgni. Eftirfylgni. Kallaður. Kallaður. Passa. Passa. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Þjást. Þjást. Hætta. Hætta. Útlínur. Útlínur. Blaða. Blaða. Staða. Staða. Aðskilnaður. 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 Til. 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 Vísindaleg. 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 Antvarpa. Antvarpa. Antvarpa.
Antvorpa. Hefðbundin. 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 Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Skína. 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 Þú. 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 Röð. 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 Tóbak. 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 Aðskilnaður. Aðskilnaður. Til. Til. Vísindaleg. Vísindaleg. Andvarpa. Andvarpa. Hefðbundin. Hefðbundin. Í alvöru. Í alvöru. Skína. Skína. Þú. Þú. Röð. Röð. Tóbak. Tóbak. Krabbi. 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 Nákvæmlega. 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 Nú. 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 Þumalfingur. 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 Ól. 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 Hirðir. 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 Gestgjafi. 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 Þjóta. Þjóta.
Þjóta. Þjóta. Varlega. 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 Kvolpur. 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 Krabbi. Krabbi. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Nú. Nú. Þumalfingur. Þumalfingur. Ól. Ól. Hirðir. Hirðir. Gestgefi. Gestgefi. Þjóta. Þjóta. Varlega. Varlega. Kvolpur. Kvolpur. Tákna. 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 Bundin. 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 Fljóta. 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 Efst. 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 Málmur. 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 Borð. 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 Tæki. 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 Hátíð. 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 Upp. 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 Viðskiptavinur. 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 Tákna. Tákna. Bundin. Bundin. Fljóta.
Fljóta. Efst. Efst. Málmur. Málmur. Borð. Borð. Tæki. Tæki. Hátíð. Hátíð. Upp. Upp. Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Skóla. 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 Hraður. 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 Ljómandi. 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 Bjarga. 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 Skelfilegt. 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 Undra. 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 Alþjóðlegt. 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 Frammistaða. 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 Verð. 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 Ræða. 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 Skóla. Skóla. Hraður. Hraður. Ljómandi. Ljómandi. Bjarga. Bjarga. Skelfilegt. Skelfilegt. Undra. Undra. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Frammistaða. Frammistaða. Verð. Verð. Ræða. Ræða.
Skarpur. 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 Kveiti. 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 Svo. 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 Gæði. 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 Reikistjarna. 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 Sprengja. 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 Vegfarandi. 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 Sjá. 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 Alþingi. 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 Uppáhalds. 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 Skarpur. Skarpur. Kveiti. Kveiti. Svo. Svo. Gæði. Gæði. Reikistjarna. Reikistjarna. Sprengja. Sprengja. Vegfarandi. Vegfarandi. Sjá. Sjá. Alþingi. Alþingi. Uppáhalds. Uppáhalds. Jarða. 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 Opinber. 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 Þrón. Þrón. Þrón.
Þróun. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Gen. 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 Allt. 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 Aðlandi. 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 Engin. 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 Hár. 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 Jarða. Jarða. Opinber. Opinber. Þróun. Þróun. Vísa til. Vísa til. Gen. Gen. Allt. Allt. Aðlandi. Aðlandi. Engin. Engin. Hár. Hár. Takmörk. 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 Vel. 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 Öðruvísi. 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 Hlusta. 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 Bók. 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 Skáldsaga. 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 Fylla. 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 Gelta. Gelta.
Gelta. Gelta. Stimpirl. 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 Dauða. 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 Takmörk. Takmörk. Vel. Vel. Öðruvísi. Öðruvísi. Hlusta. Hlusta. Bók. Bók. Skáldsaga. Skáldsaga. Fylla. Fylla. Gelta. Gelta. Stimpirl. Stimpirl. Dauða. Dauða. Hrista. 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 Herferð. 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 Þétt. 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 Aðskilja. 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 Tilraun. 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 Gera. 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 Sýnishorn. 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 Sjúkdómar. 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 Verkefni. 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 Blása. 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 Hrista. Hrista. Herferð. Herferð. Þétt.
Þétt. Aðskilja. Aðskilja. Tilraun. Tilraun. Gera. Gera. Sýnishorn. Sýnishorn. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Verkefni. Verkefni. Blása. Blása. Baka. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Viðskipti. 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 Maur. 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 Andaðu. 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 Naut. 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 Gras. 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 Af. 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 Minau. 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 Stokk. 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 Baka. Baka. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Viðskipti. Viðskipti. Maur. Maur. Andaðu. Andaðu. Naut. Naut. Gras. Gras. Af. Af. Minná. Minná. Stökk. Stökk.
Áfram. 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 Vilt. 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 Fyrirfram. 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 Læsa. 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 Heiðarleiki. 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 Kanna. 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 Dúfu. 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 Sauðfé. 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 Súrefni. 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 Skell. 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 Áfram. Áfram. Vilt. Vilt. Fyrirfram. Fyrirfram. Læsa. Læsa. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Kanna. Kanna. Dúfu. Dúfu. Sauðfé. Sauðfé. Súrefni. Súrefni. Skell. Skell. Heilla. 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 Misnotkun. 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 Nutta. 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 Vitlaus. Vitlaus. Vitlaus.
Vittlaus. Kynlíf. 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 Skynsamlegt. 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 Etja. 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 Kvort. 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 Ímyndunarafl. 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 Heilla. Heilla. Misnotkun. Misnotkun. Nutta. Nutta. Vittlaus. Vittlaus. Bí. Bí. Kynlíf. Kynlíf. Skynsamlegt. Skynsamlegt. Etja. Etja. Hvort. Hvort. Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Snara. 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 Hljónemi. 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 Kenna. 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 Krakki. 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 Trúverðug. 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 Svara. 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 Heill. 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 Teikna. Teikna.
Teikna. Teikna. Bjóða. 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 Fluga. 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 Snara. Snara. Hljóðnemi. Hljóðnemi. Kenna. Kenna. Krakki. Krakki. Trúverðug. Trúverðug. Svara. Svara. Heill. Heill. Teikna. Teikna. Bjóða. Bjóða. Fluga. Fluga. Skipta. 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 Umhverfi. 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 Leiðangur. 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 Handrit. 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 Hætt. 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 Myndavél. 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 Gjöf. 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 Vettvangur. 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 Passavandi. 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 Meðlimur. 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 Skipta. Skipta. Umhverfi. Umhverfi. Leiðangur.
Leiðangur. Handrit. Handrit. Hætt. Hætt. Myndavél. Myndavél. Gjöf. Gjöf. Vettvangur. Vettvangur. Passavandi. Passavandi. Meðlimur. Meðlimur. Láta. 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 Veitingastaður. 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 Hljóður. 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 Setja. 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 Heimsækja. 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 Hjól. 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 Safna saman. Safna saman. Safna saman. Safna saman. Deila. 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 Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Stormur. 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 Láta. Láta. Veitingastaður. Veitingastaður. Hljóður. Hljóður. Setja. Setja. Heimsækja. Heimsækja. Hjól. Hjól. Safna saman. Safna saman. Deila. Deila. Rukla saman. Rukla saman. Stormur. Stormur.
Óþolin. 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 Pilla. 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 Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Framleiðandi. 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 Það. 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 Afrita. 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 Þorp. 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 Framkvæmdastjóri. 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 Lengur. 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 Útskrifast. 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 Óþolin. Óþolin. Pilla. Pilla. Koma á fót. Koma á fót. Framleiðandi. Framleiðandi. Það. Það. Afrita. Afrita. Þorp. Þorp. Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri. Lengur. Lengur. Útskrifast. Útskrifast. Deyð. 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 Villa. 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 Breyting. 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 Endurvinna. Endurvinna. Endurvinna.
Endurvinna. Mengun. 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 Járn. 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 Kostingar. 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 Náttúrulegt. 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 Neðanjörðarlest. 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 Skartgripir. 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 Deyð. Deyð. Villa. Villa. Breyting. Breyting. Endurvinna. Endurvinna. Mengun. Mengun. Járn. Járn. Kostingar. Kostingar. Náttúrulegt. Náttúrulegt. Neðanjörðarlest. Neðanjörðarlest. Skartgripir. Skartgripir. Úlfur. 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 Lítra. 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 Fólk. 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 Hönnun. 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 Þekki. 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 Og. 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 Félagsleg. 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 Guðrækni. Guðrækni.
Guðrætni. Guðrætni. Benda á. Benda á. Benda á. Benda á. Varið. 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 Úlfur. Úlfur. Lítra. Lítra. Fólk. Fólk. Hönnun. Hönnun. Þekki. Þekki. Og. Og. Félagsleg. Félagsleg. Guðrætni. Guðrætni. Benda á. Benda á. Varið. Varið. Hæpni. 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 Greiði. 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 Flak. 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 Samstarfsaðili. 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 Steik. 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 Útsending. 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 Vopn. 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 Tilgangur. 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 Meiðsli. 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 Unsa. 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 Hæpni. Hæpni. Greiði. Greiði. Flak.
Flak. Samstarfsaðili. Samstarfsaðili. Steik. Steik. Útsending. Útsending. Vopn. Vopn. Tilgangur. Tilgangur. Meiðsli. Meiðsli. Unsa. Unsa.